police police carry uh, boy na the search the search am uh, the same yopu ifo na the force am uh, the force am go uh, pos carry am afta back police change change cloth wear mufti carry am afta back go uh, pos go collect 25000 the first thing make transfer na the don't see any account bring come wey no want to transfer the say the no wan give am account they come carry am now afta back go pos for okene okay, one of the officers name is ogu godwin ogun godwin is one of the name of the officer wey carry am for okeokeneye kogi state refurbish police na him dey ride for dia healers see dem na no be say di boy do anytin dem no see anytin dem say e see laptop e say di laptop na wetin e take dey dey do assignment for school na student e be dem force am dem dey beat am force am put for bag carry go atm go withdraw money na emay all bijo drivers na pack say dis is not right see wetin nigeria police see wetin the dem dey do now for okne kogi state the first person put for back go atm go withdraw twenty five thousand from his account <laughs> see am o see dem o dem don hold us since around ten i will dey here the boy say na get money dey force am to call e people for benin to send money give am now now dey follow am go atm go withdraw the money nigeria police this is all we are passing through now in nigeria when we are citizens of this country police brutality for okene road. dis one now no pass kidnapping. this one now no pass stealing. nigeria police. one of the officers name is ogu ogu godwin ogu godwin That be im name one of the officers wey lead dem come here for dis checkpoint ogu godwin from kogi state division.